Kita mau makan, guys. Ini menu makanan kita malam ini, guys. Ada sate, ada bakmi goreng, ada nasi goreng, ada nasi rawon, guys. Ini menu makanan kita, guys. Makan. Enak, oh. Kita coba nasi goreng kepiting, guys. Kita coba bakminya, guys. Enak semua. Hebat dong. Ya, nek bulan itu ndek guri jen iku gak ono SD jen. Iya. Kami bilang. Saya kalau tak tunggu dimarahin mamae. Mamae kena anak ibu. Kasih nama kita dulu. Ada. Ini kucing ya. Tapi saja. Beli berapa kan? Besok. Loh, besok libur kan? Masuk sekolahmu. Mega. Ambil seminggu tok. I eat mango soup. You know mango, black man, and this is
Kita tambah rawon guys. Tambah rawon guys. Masakan khas Jawa. Ajak laku-laku berapa? Kamu coba aku. Aku di tengah. Tangannya. Aku nang yo banyak duit. Ada mulai. Ada mulai itu mana di gunung. Ini yo enak. Toko apa semua itu wakil makan gampang. Rawon guys, masakan Jawa. Try this one. Maybe the one. Put in here, maybe. No. Yes or no? Maybe. Langsung diterima, ini langsung training telung dino. Enak kulinernya guys. Nanti kapan waktu kita buat lagi. Salam sehat untuk kita semuanya. Sampai jumpa di konten berikutnya. Oke.